Dear Mr. Lumley. Sa di numanen ay ti papanam anak ko ket ne rabiin. Amangan no anya ti mapasamak ken ka iti dalan. Sapay babae kamot nga road. Di nakman pakibiyangan si kaabakat. Mapanak iti kayat ko apapanan iti anyaman nga oras a kayat ko. Hay, surun kon. Anak ko, apay ka day akasta ka. Awan mo't amok anag kurangak ken ka. Ngam apay akasta ka mo't ten. Ato na amin dagita ngay bagbagang si kabakbakatan. Panawan ka man langan. Ha, surun kon. Pangaasim anak ko, di ka kumapumanaw. Madeteriknak. Saan ka kadi amasyan amang panaw kanyak? Awan serbi dagita nga ibagbagan si kaabakat. Sige, tagay lata, Joy. Raya, agpapas tayo kiting uminom iti arak. Nagmayat ti kastoy abiyag. Saan ka di? Gusto calendar. Kastoy abiyag ti kayat ko. Nagkanas ti kastoy abiyag tayo nga agbabarkada. Alang nga Rod, tagay lata. Kakaiso na anawaya tayo ita. Ipapas tayo kay gida aginom ka ng pulutan. Nang runa, tada tayo manan ti agkukuyog. Rhea, kaanakan, kaya't ka kasarita. Katsapay lakuma, tadungag ka kadagiti ibagbaga. Anya ka di matibagam kanyak si kaabakit kilina. Ibagamon, tadisturbo ka iti panaginana. Ha? Nagbastos kamot kan Rhea. Talaga nga awan sursurum nga inanak. Ngam sapay lakuma, tadikan to agbabawi gapu iti kasta nga ukalim. Anya? Ha? Pumanaw ka man laangan dito'y si kaabakat. Tapno ibagakan ka. Di nakpakibiyangan, gaputabiyag ko da ito'y naawatan. Sige, no kasta ti kayat mo, makaammo ka nga rodan. Awan sursurum nga inanak. Pumanaw kakit din si kaabakat Lina. Kat saan kanton nagsubsubli dito'y balay. Nanang, ikandak man iti kwartayo. Rumor kami kadagiti babarkadak ita. Awan maitid ko a kwarta, anak ko. Tilaangan po unak nga aglaklako tinatang tigam ko ita. Ay, pangaasim ko ma. Agbaliw kan. Madandanagan akparakan ka. No kasta arong rumar kayo kadagiti kagayam mo. Ay, amangan no adadakis ang mapasamakan ka no di ka pa'y agbaliw. Anya? Ha? Nagadupay laang mat asa uyo, nanang. Alakit din, ikandakon iti kwartayo, tamapanakon. Ay, pasensyakan at talaga, anak ko. Ang maditeriknak. Iso adyak nakalako. Ultimo kadagiti mulak anata. Ay, awan mat gayam serserbin, nanang. Panawan ka man langan. Nasayatan na danon ka dito'y balayo, Insan Rhea. Anya ka di matibagam kanyak, Insan Lester. Di mo ibaga nga umay nakmat sermonan. Kaya't ka lang nga bagbagaan. Maasyanak namin kini Auntie Marga, gapu iti aramidam kan kuana. Panghasim minsan, agbalbaliw ka kuman. Amang ano pagbabawyam tumot lang ti kastoy nga aramidam. Agbalbaliw ka, sakpay amaladaw ti amin. Apay ay pakibiyangan nak. Asino ka kuma amakibiyang kanyak, ha? Insan Lester? Ala, pumanaw kan dito'y balay. Diyak kaya't adang ganda kita ibagbagang, ha? Manakibiyang kayo unay. Ang insan, amom ka diti sasaadan ti salon at ninanang mo? Anya ko mga itisasaadan ti salunat na. Kat no nagsarantamot, saan mat amasakit? Insan, kinaduan ni nanang ko ang nagpa-check up ni Auntie Marga iti kalman. Gaputan na daano na dito'y balay yung agkakapsot. Kat amom ka di, high blood gayam ni Auntie. Anya? Ha? Imposible mat Diyak mamati iti dayta. Siguro, ibagbagayo lang dayta tapno mamati ang kada kayo. Nga never.
Saan dakto ang mabalin abyangan apulos kadagiti kayat kong aramidan. Kat no bilang manpod no ti imbagam insan. Itultuloy yung arudan nga ipaagas ni nanang tapno agimbag adagos. Nagalas at talaga ti ugali minsan. Ala, no di mo kaya ti dumngag kada kami, makamukang arudan iti biyag mo. Sapay ko ma, tasaan mo to apagbabaw yan ti kastang ugalim. Hay, pumanaw ka kit din. Nagadupay lang nga ibagbagam nga awan met ser-serbina. Adda tayo manan dito'y bar, friends. Sigurado. Agranak tayo manan nga ginumita iti ara. Wala, Joy. Talaga akas tati mapasamag ika. Isungarod nga adda tayo dito tapno umay tayo again, Joy. Okay. Alang arudan, agurder tayo niti pulutan kan inuman tayo. Tamang rugi tayo. Okay, siya kun ti mapan-agorder iti pagsasangwan tayo. Orayan daklatan dito, Nabartag ka manan, anak ko. Talaga ka de, akas talatan ti kayat mo nga aramidan iti biyag mo. Saan ka pa yun nga agad-adal? Gaputa iti barkadam lataan, ti sumursurutan. Saan ka din nga ang baliw, anak ko? Awan bibiyang mo kanya si kaabakat. Aramidak ti kayat kong aramidan. Ala, aglin si kakit didita. Takayat kon ka ginana. Nangan ka din, anak ko. Ingka kumapay mangan, sakbay asumrag ka iti selen mo. Nangan akon, bakit marug ka? Sige hindi ko na ginana. Kanya ka di manan ti masapol mo kanyak si ka bakit lina? Aping adda ka manan dito balay? Di mat imbagak nga uray saan kan nga umay dito'y balay? Adda ak manan reya ka anakan. Gaputa kayat ka manan apalagipan. Pag nga asim tagbaliw ka kuman. Kasyam kumamot tinam. Nakakaasing aglaklako itinataeng tapno adala ang pagbyagyo. Ngam kastala ang tararamidam. Apay, talaga ka di akas dati kayat mo apanagbyag. Kanya ko mga minti parikot mo iti day taabanang bakit lina? Apay aya apagparikutan na klaunay? Ha? Tapno ibagakan ka. Biyag ko day toy. Iso nga awan nga rod ti bibiyang mo kadagiti aramidak na awatam. Ala, no talaga adi mo kayat di dumgag. Makaamu ka nga roden. Talaga anatang sip kareya. Pagbabawyam to ti kastoy ngar aramidam. Ngam naladaw ton ti amin. Ha? Madula amin nga ibagbagam. Pumanaw kakit din dito'y balay. Kat saan kan nga subsubli? Di nakpakibyangan iti kayat ko nga aramidan. Gapot abiyag ko da ito'y. Apaya dito'y sa alas tinagidaan nyo, nanang. Sumrak kayo man mat ijay siledyo. Nagalas akit kitaan ti kaaddayo di taan nakailad. Reya, anak ko. Yawatan nakman iti danom. Talagang amin amaditeriknak. Marigatanak abumangon kan maululawak. Anya, bumangon kakit didita. Kad sikatimapan mangala iti inumam. Adda pag nami kadagiti barkadak. Jak kayat ti mataktak. Anak ko, pangaasim tabantayan na kuma. Uray italaang. Ay talagang amin, amariknak anakapsutak unay. Madi at talaga tibagbagek, anak ko. Ay amangan no kumaro man at high blood ko. Iso akas to'y timarikrik na. Hay, adula amin dayta. Adda papanak ita. Iso asaan ka mabantayan. Saan ka man nga agarte-arte dita. Gaputa dinak malapdan arumar ita. Panawan kan dito balay. Kat makaamukan iti biyag mo. Lander, Rhea,
Maudi day tuyan nga isusurot ko kada kayo tito'y ban. Oo, apay man tinakas na tibagbagam, Joy. Di mo ko nakayat mo dagbaliw. Kasta nga pa so ti kayat kong aramidan, Rhea. Na-ameris ko ngamin. Nga awan na sayat apag banagan ti piyag tayo. Nakastuilak tan tera aramidan tayo. Kita nyo. Awanan ti agad-adal kada tayo nga agbabarkada. Idinto, tadagiti kapatadan tayo. Kat dandanidan at turpos kadagiti kursuda. Ismo agbalbaliw tayo kit din. Anya? Apay kasta mo tanti ibagbagam. At wala amin day taagbaliw nga ibagbagam. Nagpapas tayo kiti nga ginom kan nagpurutan. Nagmayat ti kastoy abiyag. Huwag mat namin, Joy. Isu alipato mo day tabaliw-baliw nga ibagbagam. Oh, at ti baso. Agtagay ka kitkit. Ay, kastang unay gayam abartag mi idirapi. Isu adya ko nakaawin. Ay, asidag akong itibalay. Apay nga do ti tao di tabalay. Anya tinapasamak. Insan, nasayata si Mang Petkan. Insan Lester. Apay nga do ti tao di tabalay. Anya tinapasamak. Di ka kumamakmak lahat, ha? Awanan niya Auntie Marga. Pimusa yan. Anya? Kasano ka napasamak dita? Nalabit ngayon matakit high blood na, insan. Saan na itaray at agos di ospital? Naladawan idi nakita ti karubayo. Nalabit na yung karigatan na titimbak der. Gamit di maulaw. Natumba. Kat naipakpak ti ulo na. Anya? Saan na mabali namatay ni nanay? Alang insan. Sumrag kan di tabalayo. At dadita ni nanang ko. Antilina, awanin ni nanay. Nasaya at nasimangkot ka ng si Kangawan Serbi ng anak. Aday tati at matam. May san analangis abang. Naragsak ka ka din. Awanin makibiyangkan ka. Iti kayat mo nga aramid. Pagawanin dakan. Diyak ang mo tinararamid ko. Diyak yung pagaro. Aday di gayam may sapas wadanong ti maudi akita na kanya. Ngabdiyak pa'y naipay. Agbababawi akan ti. Gaputay patpatag ko ni nanang. Ala, mapan kakit din iti ayan dagiti babarkadan. Gaputa isu dalaang tinapatagkan ka. Awan pabain mo nga inanak. Pumanaw kan dito'y. Gaputa awan karbangan amang bantay iti kasako. Kagurgura kariya. Saan nga ingkatan ni nanang mo iti agas na tinaudi nga inted ko kankwana? Kaputa inted na pailakan ka. Kasta gayam. Diyak amo akas nanti. Nga mawatan kayo. Nga oray papanawan dahil. Sana ka pumanaw. Kaya't ko abantayan ni nanang iti maudi akong daway. Nanang, pakawanin na ko man. Ipatpatag ko na nanang. Nanang, saan kanta na makita iti kaano man? Pagawanin na ko man. Gaputa puro sakit tinagam timpalakam ko kada kayo. Ngamam mo ti Diyos.
pagpapabawyak ng itingay nararamid ko. Ngamusto ti ka na yun dangay bagpagakanyak iti. Ananadawan ti amin na makamin sa... Insan. Umaikan. Nagawit tayo. Duduatan na nabati ito'y kampusan to. Imunan ang nagawit dananan. Umaikan. Tanapudot ang tidarang tiinit. Umunakalat na minsan. Ipapas ko payabantayan ti tanam ni nanang. Diyak man lanas asikaso sagbay adat na. Pawatak tirik na minsan. Ala, kaduaan ka pa ilang araw dito'y tanam ni nanang mo. Agyaman na insan. Insan Rhea, anya ti planom itatawanin ni nanang mo. Kinapudno na insan. Diyak pa'y amo. Awan mat namin ti adal ko. Tagtrabaho ako ma. San pa naladaw ti amin insan? No kayat mo, ituloy mo ti agadal. Ni nanang kunti makaamo iti aramatan. Agpaiso insan. Wen, nulakit ta kayat mo ti agadal, si dadaan ni nanang amang tulong ken ka. Agyaman ako na insan. Ikarik. Agsingsingpot akon. Igaod ko ti agadan para matlaang kanya. Kan ti arapaap day dinanang. Ala, maragsakan at nagbalbaliw kan insan. Kat sigurado, maragsakan mat ti inam itinagkay sa abiyag. Dear Mr. Lonely. Talaga nga adu ti sukim nga agpatarimaan kadagiti lugan da. Saan ka amaawanan kadagiti customer? Wen nga rod, pare Jericho. Ket day tamot ti may sa pagyamyamanag. Gapo tadakkel ti panagtalag kanyak dagiti sukig. Gapo tatalaga mo't ngamin a quality ti trabaho. Kan may sa? Mayat ti panang pataray mo iti negosyo. Saan na kami abaybayan nakakadwam? Gapo tadyak kayat amadadael tayo kadagiti suki tayo. Ti kayat ko, good quality ti serbisyo tayo. Day tati mayat pare. Ala, agtrabaho tan. Ala, agtugaw kan Renato anak. Idasar kon ti pangrabyanta. Amaw anabannog ka itinagmalama pa nagtrabaho mi jay shop maw. Ay, agyaman nagtatan. Ngamrumbang kumaan nakaturo kayo itan. Alas 9 ni tirabii. Kung nagtumit ngamin nga uray mangala tayo ni tikadwa tayo dito'y balay. Tapno saan kayo na marigatan. Ngam di umat ngamin kayat. Ay nanak ko, kabalak pa lang ti agtrabaho dito'y balay. At damit tayo tangtangdanam nga umay aglaba kan agdalos. Iti kada Sabadaw, isu asa anak amarigatan. Tagluto laeng matiramidan. Napigsak pa'y laeng, iswa di nakpakadanagan anak kao. Ala, da kayo nga rin ti makamo tatang. Ngem no marik na yun amarigatan kayo, ibagayo kanyak. Ala, agtugaw kayo. Tagsango tayo namangan, tatang. Naimbag abigat mo, Manong Renato. Kastamad kan ka, ading ana. Kaslamot manggargari na ito eh. Taisam at nga isam. Di magasag. Gaputa kayat ko ako mustan, tilugan ko. Na-repair ka din? Marigata na kami nga-commute. Iso akayat ko nga alang tilugan ko. No? Nalpasan? Wala ding, nalpasen. Mabalin mo nga alaan ita. Kasta ka di? Agyaman na nga rin kasta manong. O sige nga Rod. Kwenta umon no mano amin ti bayadak. Kat alaak matan tilugan ko. Nakwinta ko na ding. Ato iti resibom. Nakalanad dita, no mano amin ti bayadam. Agyaman akmanin manong. Agti mo ti bayad ko. Inton sumaranumanan. Why nading? Sige ha, taala akong tilugan ko.
Anyan ni Ana. Agkinni-kinni payamag na. Anya ka magtan pare. Ah, Sika talaga. Talaga, kasjay lang ti pannagnana. Sika ay, mamom. Madlaw nga gusto kan ka. ah, Armam kit din. ay. Jack kaya tikas jay titigtig na ina babae. Makamo ka. Naimbag abigat mo, Renato Barog. Ada ka din ni tatang mo, di tabalayo. Ay, wala na. Dumanon kayo lata di tabalay. Ay, agyaman ak Barog. Ay, umayak man makisarsarita ka ni tatang mo. Ay, amok namin analpasan dagiti obra na ita nga oras. Iso nga'y mayakon Wala na. Dumanon kayo latan di tabalay. Nasayat mat numay kayo. Tapno da kasarsarita ni tatang. Wen, Barog. Sige nga, Rod. Labsan kayo pa dito siya. Wala na. Ay, Pare Renato, awan awan ka di madmadlaw mo kanina na Josephine. ha? Anya ko matimadlaw ko kan kuana. Sika talaga, Jericho. Nalaing kang agdilaw. Saan mo amadlaw? Kasla kursonada na ka nga agbalin amanugan. Anya? Sika talaga, pare. Simuro man ang tikinasutil mo. Alakit din. Agtrabaho tan. Tapno ado ti malpasta. Nakaadun dagiti kakadwata. Ne, sikamat gayam Glory. Anda ka di ipa-repair mo? Adamat danlugan mo? Kwa manong. Awan lugan ko. Isu nga awan ipa-repair ko. Kaya to kumati uman makisarsarita kan ka. Gaputan nakita ka abas ti customer yu itangal daw. Amok, asaan ka unay ama kumikom. Di off ko ngamin itan. Kat gagangay mo't kadagiti agkakaro ba ti agiing istorya. Saan ka di? Wala ding. Gagangay na. Ang siyak ngamin ti mang tartariman iti may salugan. Gaputa siyak ti kayat ti akin lugan amang tariman iti lugan na. Ano kayat mo? Ni paila ang Jericho ti kasarsaritam. Apag iso, nalpas ng aramidan na. Kasta ka di manong. Mabalin mo't kiti Sige nga Rod, ading Glory. Kani, andar aramida. Pare, siyak lang ang timang ituloy iter aramidam. Sana bale, amok di sakit na. Ala, agis istorya kayo pa kanya ating Glory. Ay, mapukpukawan aksan itinamnama ang makaasawa ka pa'y. Renato, anak. Ni, apay matakas ti bagbagayo, tatang. Kasanaw, nagsarita kami kini Josephine. Kat imbaga na alikliklikam kano ti anak na ani Glory. San mo't tatang? Naira na lang amin ama kumiku idikalman ijay shop. Ngamjak inggagara aliniklikan ni Glory. Ang maguray kayo man tatang. Panagkunayo ka di, kat ada panaggusto kanyak ni Glory, iso amap-mapan ijay shop? Ay, adyak amo anak. Ang amangan mo kaya't nalang mati makisiningit kan ka. Pasensya kayong tatang. Ngamjak amin kaya't tikas di atigtig na iti may sa abalasang. Isukit din to masidag iti lalaki. Makapa-turn off para kanyak. Anya? Ayawan nga ruden anak ko. Aglaklakay ka lang nga ruden abaraw. Tanapili ka unay. Manong Renato, adaman ang perdi tulugan ko. Nagrigat nga agi-start no kasjay amabayag ka nakasardang. Ipa-repair ko manan. Wala ding. Ibatim latan. Isote umuna repairin mi inton bigat. Agyaman ak manong. Ato di susi. Ibatik. Makamu kayon itilugan ko, ha? Sana bale? Agkakaaruba tayo lang, mat? Agyaman ak iti panagtalek mo kada kami ading ana. Gapo, tanapanak na kakti good quality nga aramid yun. Sige ha? Ay,
Manang Glory, dumagas ka pa'y ditoy. Agindantan nga gawid. Ay, napirti man ang tilugan ko. Kasta ka din. Isugayang nga da ka dito eh. Adi nga na, Glory. Mabalin ka di nga imbitaran kayo amang rabiin ton madamdama ije balay. Kasangay ko nga minita. Ket adabasit insaganan ni tatang apag sasangwan tayo. Awisan nyo mata ni Nana Josephine. Kasta ka di? Ay, sayang. At damot ngamin na ira ng aramidak ita. Awan aramidem ita malam, manang. Iso ang mapantayon to kadana ng ijabalay damanong Renato. Sige nga rod. Namnama ag tiyo mayo. Ado ti customer yung manong Renato. Talaga ang masapol yung ti agbantay di ti counter. Nang runa, iti Sabado, ng Domingo. When Glory, katagyaman na ka. Dahil manugot ka nga umay agbantay iti weekends. Awan anyaman na. Awan mat ngamin araramidak. Sana bale? No agtultuloy lakit iti kinapig sa tuy shop ko. Ingatong to ti sweldo. Awan parikot iti sweldo. Husto lang matititad mo kanya. Ngampatsak apo migsapay da iti shop mo. Ngamin, umadadon ti repreparan nyo. Sapay lako makarod, adi. Ala, ag-lunch break ka pa'y. O may kan, intamangal daw iti balay. Nagpaluto akin ni tatang iti naimas amasida. Anya, ay uri saanan. Agawid aklaangan. Saan na bale? Asidaglaang mat dito iti balay mi. Ading Glory, patgamon ti awis ni Renato. Awan mat siguro dakas na. Ay ko When mat ngamin. Ala, o may kan, inta pa'y mangan. Naimbag arabi iyo, Nana Josephine. Ay, si kamot gayam barok. Ala, sumrak ka Agyaman hak, Nana. Ala, agtugaw ka. Anya ka diti maipaay ko, barok. Itaman pa'y asim marungkar ka diti balay. Kuha, Nana. Sarong karak ko man ni Glory no mabalin. Ha? Ay, kat mabalin. Barok. Mabit lang. Inakayaban ni Glory. Urayim latan dito sa alas. Agyaman hak, Nana. Agyaman hak, Glory. Kamao dyanan na. Inaklon mo matlaan yan ti daton ko nga ayat. Nakababain man nga aklonan. Ngam, idipay lang amin nga agayatakan ka. No kastang rod, agkasautan. Sige. Umanugotak itinayta ako ng Renato. Ngamin, ay ayatan ka. Ay ayatin ka matunay, Glory. Maragsakan at para kada kayo ka ni Glory, pare. Agasem, love your neighbor. Saan kan ngay madeo? Sika talaga. Sutilin nagmanin. Angam nalabit. Da kami atalaga kini Glory ti agkagasan. Iso anadanon ko ti kastoy atawan ko. Sakbay ang makaasawa ak. Siguro pare. Ket congratulations. Ken best wishes kada kayo. Ay na, maragsakan ang anak ko. Kamaudyanan na. Mga sawa kamitlaeng ngayon. Kunaklakit din wag laklakay kan abaraw. Takunamit, idi mo kayat ni Glory. Kastamot lang ti kunak idi tatang. Impagarup ko, no talaga asaan akon amakarik na iti kung kunada nga ayat. Angam idi nagbaybayag, mariknak nga gayatak matan kini Glory. Iso nga inaram kon. Sa bagay, saan matkitde nga inapuraan ni ayat? Nang runa iti panang bukil iti pamilya. Mala, agkasar kayo nga rudain, tabareng maaw-awir ko pa'y dagiti agbalin nga apaw. Talagang agkasar kamin, tatang. Isong agsagana kayo, tadumanon tayon inton biga.
Kablaawan kayo adwa, Manong Renato, Manang Glory. Naragsakak para kada kayo. Agyaman kami, Ana, ading ko. Ay na, kablaawan kayo anak ko. Nakaragragsakak. Sapay kumatay kan nakadagos iti aw-awirat nga apaw. Agyaman kami, tatang. Bayan nyo, inton bigat, at danto na po koyo. Anya? Ah, Uy, Ay na, kablaawan kayo. Ay sapay lakuma, tamataginayon, ti kinaragsakyo. Agyaman kami, nana. Naragsak kami amin para kada kayo adwa. Kablawan da kayo. Agyaman kami, pare. Alang aruden. Intayo ni Jebalay. Intayo mangan. Rambakan tayo ti kasarmi kini Glory. Agyaman na Gloria. Gaputa si ka tinagbalin asungbat kadagiti kararag ko iti apo. sigurado ka kadi iti dayta? Amangan mo't nukod ko namlaang dayta ita, tagasawatan. San man? Gapukan ka. Nagbaliw ti panirigak ken ayat. Diyak kayat iti ti agdaton. Gaputa yung pagarup ko, no agpapada ti gasat ken ayat. Saan nga agpapada, tigasat kan ayat, Renato. Kat ita, agtinulong ta, para iti bangunan ta a pamilya. Husto ka, Glory. Kat ikarit. Ipateg ken ayaten ka nga asawak. Ken ina, dakiti agbalinto nga anak ta. Kasta akmat, Renato. Agbinadang ta, iti tiyempo, tirigat kan namay. Mong, no dua apakasaritaan ti pagdenggan tayo kasla agsupadi dagiti bida. Ni Renato, lalaki anaurnos iti trabaho ken naanad iti panagdesisyon. Ni Reamet, mong ubing ababay akasla kayat na nga ipakita nga awan ti makibiyang iti biyag na. Ngem uray no nagduma ti dalanda, agpada amang ipakita dagitoy apakasaritaan iti maysa na patigabanag. Dagiti desisyon tayo ita. Mong basits man wenno dakkel addaan iti epekto iti pamilya iti mas akbayan ken iti tao a pagbalinan tayo. Ket daytoy ti makapangayangay ta saan laeng at tinagbanagan ti kitaen tayo. Mong no diket no kasano adagiti ugali ken panang tratar tayo kadagiti tattao iti aglawlaw ti mangiturong kadagiti sumarsaruno a mapasamak. Rugyan tayo ken Renato. Mong adda isu na iti trabaho a panagtarimaan iti lugan. Ket iti panagsasarita na ken tigayem na ani Jericho, makita asaan isu na basta agtrabaho laeng. Mong importante ken kuana ti kalidat ti aramid ken ti panagtalik dagiti customer. Isumet ti makita na iti panakilanganda iti maysa a customer ani ana, anangalay iti lugan na kalpasan ana tapos ti panakatarimaan. Mong nakaurnos ti bayad adda resibo ken adda panagyaman iti trabaho. Basit asin daytoy ngem adda ibagana iti karakter ni Renato. Sanisuna alalaki a puro istorya. Adda rutina, adda responsibilidad, mungkin adda kinatalged iti trabaho. Iti balay adda met tatang na apakaseknan ken pagayaywanan na. Uray na bannog isuna iti trabaho, adda paylaeng ti panagbiag iti pamilya a kasapulan a asikasuen. Mong daytoy a klase ti lalaki ket masapula mailasin no apay asaan isuna adda daras-daras iti ayat. Para ken kuana ti relasyon ket saan na pampalipas oras laeng. Mong kasla kayat na nga siguradoen no may kari ti maysa at iti biyaga binangon na. Ngem idi sumrek ni Glory iti istorya agbalbaliw ti tono. Ni Jericho, mong kasla gagangay ti gayem anapardas a makadlaw no adda mabalin a romantiko a koneksyon. Pati ni Josephine ket nairaman iti panagsasarita ket adda pa iti kapanunutan a baka ni Glory ti agbalin a may karikad ni Renato. Mong ngem ni Renato saan anay turo nga dagos iti panagayat. Iti panagsarita ken tatang na adday pakita na asaan unay nagustuhan dagiti sumagmamano nga asalwen no tignay ni Glory. Para ken kuana adda banag a makapatun off. Mong importante daytoy tano dadduma iti drama may salay nga panakita ket pagbalinan a dagos nga ayat ditoy saan adda pagdua-dua adda panang obserbar ken adda sariling standard ni Renato. Mong mabalin nga adu ti mangibaga a napili unay isuna ngem no ti kayat mo ket seryoso a relasyon saan met amadi ti agbalin anaannad. Mong ti peligro laeng ket no ti pananghusga ket agtawd iti basit a impresyon ken saan mo pay ammo ti sibubukel a tao. Adda pay maysa a detalye a saan a rumbeng a malipatan. Mong ti tatang ni Renato ket saan laeng a background iti istorya.
Isuna ni may sa kadagiti mangipakita ati panagasawa kat saan a basta personal a kilig. Adda pamilya a makakita iti ugali iti panagtrabaho. Mong, ken iti panakitungtong mo kadagiti sa bali. Mong, idi nagsarita ni tatang na may panggap ken Glory, saan akayat asawen nga isu ti mang desisyon para ken Renato. Mong, ngem mabalin ati panangkita na iti babay, kat nagbalin a sa bali a perspektiba saan pay anawat ni Renato idi damo. Dayta ti nasayat a papel ti pamilya saan amang pilit. Mong, no diket mangipakita iti banag abaka saan mo pay a makita. Si Maruno a napasamak ti panagparang manen ni Glory gapu iti problema ti lugan na. Narigat nga istat, isu anapan ken Renato tapno may patarimaan. Mong, ditoy ket naited kadakwada ti oportunidad a makisarsarita asaan lay nga babae ni ti istorya dagiti dadduma. Impati ni Glory ti lugan na ken Renato ket ni Renato met inawat na dayta akas trabaho, kalpasan. Mong, adda invitation nga umay ni Glory ti balay ken naibaga a mabalin met nga awisen ni Josephine. Mong, saan tayo a masapul nga aramiden a romantiko amin abasit abanag. Ngem makita na dito'y ti maysa a natural a panagbalbaliw. Manipud iti panagdilaw iti adayo, napunta iti aktual a panakilangen. Mong, ket dayta ti mas napateg ngem dagiti padpada sa panangitulodo ti pamilya wenno gayem. No adda relasyon a napudno, masapul at ti dua a tawo mismo ti makaammo iti maysa ken maysa. Ngem ti sigurado a nagbanagan iti maudi. Mong, ni Glory ti nagbalin nga asawa ni Renato. Saan ngay napura ni Renato ti panagasawa, ket nagturong day ti panakabukel ti bukod da a pamilya. Mong, dito'y makita ti panagdua-dua ididamo ket saan nakasapulan nga agpatinggay ti panagtukyad. Mong, mabalin a mabaliwan ti panangkitam iti maysa at taon no addaan kay ti oras a makilala isuna iti aktual. Saan layang iti naririnig mo wenno iti umuna a impresyon ti sigurado. Mong, saan na nagtalinay ti umuna a pananghusga na kas maudi a desisyon. Ken dayta tinangted iti sabali a direksyon iti biag na. Ket dito iti maysa na laing aleksyon iti pakasaritaan ni Renato. Mong, ti kinapilisaan a problema no dayta ket nakabase iti values ken responsibilidad. Ngem no agbalin a napardas ti pananghusga mabalin a mapukaw mo ti oportunidad a makilala ti tao iti pudno. Ni Renato ket adda trabaho. Mong, adda respeto iti tatang na ken adda panangipateg iti kalidad. Ngem ti relasyon ket sabali a klase ti trabaho. Saan mo a ma-check iti resibo wenno matest laeng iti maysa nga aldaw. Mong, masapul ti oras panakisarita ken panangawat nga adda dagiti tao asaan adagus a makita ti kaimbagan iti umuna a enkwentro. Ti endingda ni Glory ket saan laeng a nakasarak iti asawa a pakasaritaan. Mas napateg mong istorya daytoy iti saan a panagapura. Ken iti panangted iti oportunidad iti maysa ataw amay pakita no asino isuna. Ngem no iti istorya ni Renato ti kinapardas a pananghusga ti masapul a bantayan. Mong iti istorya ni Rhea ket ti kinapardas a panangaramid iti kayatna. Uray adda konsekwensya ti nagbalin a dakkela problema. Iti rugi pay laeng makita tensyon iti balay. Nagsasarita ti inaken kuana. Mong agdanag iti panagruar-ruar na iti rabii ken iti posibilidad a mapasamak iti dalan. Ngem ni Rhea kasla saan akayat na nga adda makibiyang iti biyag na. Mong, ti panagbaligi ken kuana iti ita a tiempo ket kasla kapada ti kinawaya-waya. Mapanno sa dino ti kayat na makiinom ka dagiti barkada ken saan asumurot iti bilin dagiti nataengan ti problema. Mong no ti waya-waya ket awan ti responsabilidad. Nalakaday ta nga agbalin a panangdangran iti bagim ken kadagiti tattao a mangayat ken ka. Mong makita daytoy iti panagkakaduan ni Rhea kadagiti barkada na akas dadyoy ken daddumapay. Inom tagay pulutan ken ti kapanunutan akastoy tinasaya at abiyag. Adda pay ti panangalukoy asaan na dumdumael. Mong agtultuloy layang iti ginom. Iti dayta a grupo kasla ti kayat nga ipakita daket awan ti problema no agpakayat da layeng. Ngem saan namin iti barkada ket agtalinay iti kasta a panunot. Mong adda punto amay sa kadakwada ket kasla nakarik na nga awan ti papanan ti kasta a panagbiag lalo ta makita adagiti kapadada ket agadal ken nagturong iti masakbayan daytoy ket maysa a napatega kontrast. Mong no aglawlaw ka kadagiti tattao a pareho ti kayada nga agliklik iti responsibilidad nalaka a mapati nga normal ti panagliklik. Ngem no adda uray maysa amang kita iti masakbayan agbalin a saludsod. Mong aniya nga iti papanan tayo iti balay saan na nagpatingga ti problema, agbalin anasakit ken nakapuy tinanang ni Rhea.
Adda nang ipakaammo kan kuha na a high blood ti inanakan masapul ti agas. Adda kakabagian amang balakad ken kuha na abaliwan na ti ugali na sakbay anala daw ti amin. Ngem ididayta ni Rea ket saan paya kaya tamangeg. Kasla para ken kuha na amin abalakad ket panakibiangang. Amin a sermon ket panang kontrol. Daytoy tinapig sa aparte ti pakasaritaan, ta saan akasapulan nga agpukaw ti maysa at tao sakbay tayo, maawatan nga ti patagdanagda ket saan nga enemy ti waya-waya tayo. No dadduma, ti tao akanayon amang ibaga iti agsardeng ka wenno agannad ka ket isumet laeng ti tao asaan akayat mapukaw ka. Ket addamet maysa anapateg a limitasyon iti leksiyon ni Rea. Saan akayat asawen at tunggal bilin tinataengan ket automatiko nga umiso. Ngem iti daytoy apakasaritaan, klaro nga adda konkretong rason ti panagdanagda ti rabi a panagruar ti kanayon a panaginom. Ti panagbaliw ti ugali ken ti salun at tinanang na. Isu nga no isumet laeng a warning ti maulit manipud kadagiti tao a mangayat ken ka nasaya at saan adagos a kontrahan. Mabalin nga agsardeng ka pay laeng agpanunot ken kitaen no adda pudno abanag a masapul a balbaliwan. Nagtultuloy pay ni Rea iti panaginom. Ket iti maysa a punto nakangeg tayo iti panagtensyon na iti balay. Iti panang supiat na iti nanang na ken iti panang tukiad na iti balakad dagiti kakabagian. Saan nga agbalin adakkel daytoy gapulayeng tabastos ti tono. Mas nakabudbuteng ti kay papanan na habang kumapsut ti ina na. Agbalin met ako mapuy ti koneksyon ni Rea iti pamilya. Adda oportunidad a makiinnay mangtulong wenno uray laeng mangeg ti balakad ngem ti pilian na ket rumuar manen ken agtalinayad iti barkada. Ket ditoy tinakalkaldaang a konsekwensya. Naammoan nga natumba ti ina na naitakpak ti ulo na naipan iti hospital ngem saanen anay salakan natay tinanang ni Rea. Ditoy agbalbaliw amin. Dagiti balakad akasla makapasakit idi, dagus ang nagbalin abanag akayat na ko mga inawat. Dagiti oportunidad ang makipagbalbaliw, dagus ang nagbalin asaanan a maisubli. Nireaket napno iti panagbabawi ken panagpakawan. Kayat na kuma makitamanen ti ina na, kayat na kuma nga may baga dagiti saanan na anay baga ngem naladawin. Ket daytoy ti rason no apay ang napigsa ti maudi apaset. Saan ta masapula pagbalinan a leksyon ti pannakatay ti maysa a tao. Ngem makita tayo no kasano at tinakaro a konsekwensya ti mangriribuk iti panunot ni Rea. Idi adda pay nanang na ti balakad ket kaslabardan. Idi awanen ti pareho a balakad ket nagbalin alagi pa saan na amalipatan. Ngem saan na nagpatingga ti biag ni Rea iti panagbabawi. Babae ni titulong dagiti kakabagian nang runa ni Antilina, nakaawat isuna iti oportunidad nga agsubli iti nasaysaya at adalan, nakaadal isuna ken nalpas na ti panagadal na, iti maudi apan nakasalaysay na. Adda panagyaman ken adda panangawat a masapul nga itultuloy na ti panagbalbaliw. Importante daytoy, ti panagbaliw na ket saan ang mangikat iti napasamak ken saan ang mangisubli iti inana. Ngem ti panakabasol ket mabalin a pagbalinen a panakadadayel iti bagim. Wenno mabalin a pagbalinen a pangrugyan ti baro a responsibilidad. Pinili ni Rea ti may kadua. No itabi tayo dagiti dua a pakasaritaan. Adda na pintas a pagdumaan. Ni Renato ket naanad unay ket masapul na a masapul amang lukat iti panangkilala iti sabali. Ni Rea ket napardas unay iti desisyon ket masapul na amang sursuro iti panagsardeng ken panangeg. May sakat masapul nga agbalin asaan unay analakamang husga. Ti may sakat masapul nga agbalin asaan unay amang tukiyad iti amin abalakad. Ngem iti dua pamilya ken relasyon ti nakaigapuan ti pannakabaliw. Ni Renato, babaen iti pannakilangan ken Glory. Nakaammo ati umuna a impresyon ket saan na maudi a kinapudno. Ni Rea, babaen iti nakaro a panakapukaw, nakaammo ati panangayat ti pamilya ket saan a masapul a maawatan laeng no awanen ti tao. Ket mabalin adday toy ti maawit tayo. Saan tayo a kontrolado amin a mapasamak, ngem kontrolado tayo no kasano tayo a mangusga mangeg ken agdesisyon. No adda tao asaan mo pay ammo, saan adaras-darasen ti panangipukaw iti oportunidad a makilala isuna. No adda pamilya amang balakad ken ka, saan met akayat na asawen nga umiso da iti amin. Ngem mabalin a adda ayat da ken panagdanag a masapul mo nga awaten.
Ti kinawayawaya ket saan a panangaramid iti amin akayat mo. Ti kinawayawaya ket ti pannakabael amang pili iti saan amang dadail. Iti bagim ken iti dadduma. Mong, ni Renato ket nakasarag iti asawa kalpasan ti saan a panagapura. Ni Ria ket nakasarag iti baro a direksyon kalpasan ti napait a panagbabawi. Dua a nagduma a biyag ngem maysa a pakalaglagipan. Mong ti kararua ti maysa a desisyon ket saan layang a makita iti momento a pinilim dayta. No di ket iti biyag a sumarsaruno kalpasan dayta.